dam hna maw? 2025 Tho nikhua thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. HPO CDF Hongoram caah David Lai Music Tour in Japan nih singkul deng bawmhnak an pek. Chinram Hongoram hmaram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel HPO CDF Huangoram tirawl cawknak ding caah tiin Chinmi hlasak thiam minthang David Lai Music Tour in Japan nih singkul deng bawmhnak an pek khawh. Huangoram People Organization nih October ni 8 ah an thanh. SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bawmh khawhnak ding le Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding ah rian a ṭuan cuahmahmi Hualngoram People Organization CDF Hualngoram tirawl cawknak ding caah tiin David Lai Music Tour in Japan nih Sing 19 64,000 bawmhnak na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Hualngoram People Organization nih an thanhmi ah an langhter chih. Hualngoram kah ṭhan aa timmi CNDF ralkap pahnih cu an hriamnam pawl he CDF Hualngoram nih an tlaih hna. HPO CDF Hualngoram nih an humhakmi Chinram Hualngoram hmunram kah ṭhan aa timmi Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF ralkap Zothansang le Ṭhabawi Uk cu an hriamnam pawl he Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram ralkap nih an tlaih hna kong Hualngoram thonglaknak hrampi nih October ni 8 ah an chim. A luancia September ni 33 ah khan an tlaih hna hi a si. Zothansang at Amos kum 23 hi Hualngoram khuapi Chip khuami Pu Biak Hu fapa a si i CNDF ah ralkap a rak ṭuan balmi a si. Caan zeimawzat chung aa dinh hnu ah 2025 June thla ah khan mah unau kah ding in CNDF ah a lut ṭhanmi a si. Ṭhabawi Uk Chan Boih kum 21 hi Tlangkuai khuami Pu Biak Hlei Cuang fapa a si i CNDF nih Hualngoram an rak kah lio ah khan a rak i tel cangmi zong a si. Ṭio Khuamuai khua i nili an rak um lio zongah khan mobile phone pali le tangka 40,000 a rak fir kong amah pumpak nih aa phuan tiah Hualngoram thonglaknak hrampi nih an chim. Cu pinah an pahnih hin Hualngoram kah ṭhannak ding caah ngiathlaitu an si i hriamnam tam ngai he Hualngoram hmunram chung an luh lio ah CDF Hualngoram ralkap hna nih September ni 33 ah khan khuapui Chip khua ah an tlaih hna hi a si. Mah unau thisen chuah ding in a cawlcang pengmi CNO CNDF pawl tuahsernak le cawlcanghnak pawl hi khuaruahhar ngai le theihthiam a har ngaimi a si tiah tualchung thonglaknak hrampi pakhat a simi Rilipui Post nih a langhter. Malaysia ah a tlaumi Chinpa pakhat a ruak in an hmuh. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Sampeng sang ah khuasami Chinpa pakhat cu October ni 6 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan a umnak inn in a chuak i October ni 7 zan ah a ruak in an hmuh kong nunnak liammi Chinpa he naihniam in a ummi nih an chim. Kuala Lumpur khuapi Sampeng sang ah khuasami Chinpa U Kalia kum 40 cu October ni 6 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan a umnak inn in a chuak i inn a ṭin ti lo kong Chin Refugee Committee Malaysia nih October ni 7 ah an thanh. Hi kong he pehtlai in nunnak liammi Chinpa he naihniam in a ummi pakhat nih cun U Kalia hi suimilam 24 renglo chung a tlau hnu ah October ni 7 zan suimilam 8 tluk ah khan a ruak in an hmuh. A tlau ni ah hin Malaysia ah fak ngai in ruahpi a sur i cu ruang zongah a nunnak a liam hi a si kho men. Zei ruangah a nunnak a liam ti tu cu fiang tein hngalh a si rih lo tiah The Matupi Time ah a chim. Nunnak liammi Chinpa U Kalia cu Chinram Matupi peng Zotung hmunram Sepi khuami a si. Lamiang hotel in KIA nih hmun firtakmi sakhan pawl an lak khawh ṭhan hna. Kachin ramkulh Hualngo khuapi ah hrambunhmi Khalaya 58 Battalion in SSPC ralkap nih an kuttang Pyithusit thazaang tam ngaimi rallam an ser ruangah Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih Lamleng khua tal in hnu an kirtak chungmi hmunhma vialte cu October ni 8 ah tlamtling tein an lak khawh ṭhan hna kong KIA ralkap thinglaknak hrampi nih Kachin media ah an chim. Khalaya 58 Battalion le Pyithusit sakhan a umnak Kuyang khua in Lamyang khua tiang a luancia September ni 6 ah khan SSPC ralkap nih cunglei lei hrawng in kahdohnak an pek hnu ah SSPC ralkap i an kuttang Pyithusit thazaang tam ngaimi rallam a ser ruangah KIA ṭangṭi phu hna nih hnu an kirtak hna hi a si. Lamyang khua le motor lampi vialte cu KIA le ṭangṭi phu hna nih October ni 8 zinglei suimilam 5 tluk in an luhhnawh ṭhan hna i zinglei suimilam 8 tluk ah tlamtling tein an lak ṭhan hna. Ruah sur ngai ruangah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak an tuah kho ti lo i an lak khawh hna ti a si. Kaphei kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi zong an um i hriamnam zeimawzat zong KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh hna i hmunhma thilthlengnak an tuah lio a si caah April in chung awk a ṭha rih lo. Tangmi SSPC ralkap le kuttang i pawl cu Waimaw khuapi hrambunh Khalaya 58 Battalion sakhan ah an zaam dih tiah KIA thawngnak hrampi nih cun an chim. Waimaw khuapi hrambunh Khalaya 58 Battalion sakhan in Pyithusit pawl an umnak Kuyang khua tiang lawng SSPC ralkap an um cang i a tangmi Waimaw peng dihlak cu a liamcia thongpi 24 December thla thawk in KIA le ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak hna i an humhak khawh hna tiah Kachin thawngzamhnak pakhat a simi KNG media nih a langhter. Yangon khuapi Beauty Land Hotel ah nu pakhat tuksaku in a thattu pa an tlaih khawh cang. Yangon khuapi laifang i a ummi Beauty Land Hotel khaan number 502 ah nu pakhat tuksaku in a thattu pa cu an tlaih khawh cang kong palik he naihniam in a ummi nih October ni 8 ah an chim. October ni 6 zinglei suimilam 9:45 tluk ah khan Yangon khuapi laifang Pambetan peng number 11 sang i a ummi Beauty Land Hotel khaan number 502 ah nu pakhat tuksakur in tha a tong. A thattu pa nih a ruak cu a ciktan dih hnuah polythene chungah a rawn i aircon an chiahnak cungah a chiah. A thattu pa cu Taketa peng number 7 sang ah khuasami a si i a zaam. Zing ah khan palik nih a umnak inn ah an luhhnawh i an tlaih khawh. Amah pumpak zong nih a thah kong aa phuan cang. Pehzulh in chekhlatnak an tuah lio a si tiah palik he naihniam in a ummi nih an chim. Thilsual a tuahtu pa he hin online in an i duh i Beauty Land Hotel ah an i tong. Cu hnu ah pa nih timhciammam tein a thah hi a si. A thahtu pa hi mithah lainawnnak micawl video pawl a zoh tukmi a si i thinlung lei damlonak a ngeimi le rithaisii a tawngthammi zong a si tiin zumh a si. Thah a tongmi nu cu Natalie tualchungmi a si i cuka hotel ahcun a umnak caan a sau tuk rih lomi a si. Palik nih pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah ko tiah palik he naihniam in a ummi nih cun an chim chap. Pateng Muya lampi cung um gate sakhan an lak. SSPC thimi ruak pali le hriamnam pawl zong an lak chih. Magway ramṭhen, Kunphiu peng Pateng Monywa lampi cung i a ummi SSPC ralkap gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i SSPC ralkap a thimi ruak pali le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong Kunphiu peng Pakrapha nih October ni 8 ah phungning tein an thanh. October ni 4 zanlei suimilam 5 tluk ah Pateng Monywa lampi cung i a ummi Mezali Sedaw hleidonh ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak Chegeh sakhan cu Minbu pengkomh Battalion pasarih, Minbu pengkomh Pakapha le Pumphio peng Pakapha ṭangṭi phu hna nih Luhhnawh in an kah i suimilam pakhat le cheu chung kaphnih kar kahdohnak a chuah hnuah cu sakhan cu ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Sakhan lak kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi ruak pali, meithal zun ruk le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Cu sakhan cu SSPC ralkap thazaang pahra hrawng lawng nih an hngahmi a si i a tangmi SSPC ralkap pawl cu an hliamhma he an zaam dih. Kaphnih kar kahdohnak ah ṭangṭi phu in nunnak a liammi kan um hraw lo tiah Pumphio peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Kum thum chungah Shwebo Pakapha in ralkap 120 leng nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Sagaing ramṭhen chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Shwebo peng Pakapha in ralkap 123 nih kum thum chungah ram le miphun caah an nunnak an pek kong Shwebo peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih October ni 7 zan ah an chim. A liamcia 2022 October thla thawk in tukum 2025 October thla tiang ah Shwebo peng tel in Sagaing ramṭhen chung kahdohnak pawl ah Shwebo peng Pakapha in ralkap 123 nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Ralkap kan rak dirhka ah khan cun bomb chuahsualnak in nunnak a liammi zong an um i SSPC ralkap kahdohnak ah a nunnak a liammi hi an tam bik. Cun SSPC ralkap pawl nih kan sakhan an rak luhhnawh lio ah kan ralkap pali an nunnak a rak liam. Ram le miphun caah nunnak a petu kan ralkap hna philhlonak caah tiin October ni ruk zan i Ladin cu thlapa lai zan ah khan phungki pahra sinah tirawl le cauk pawl bawmhnak kan va pek i thlacamnak zong kan va ngei kho hna. Cun nunnak liammi kan ralkap hna i an chungkhar hna zong bawmhnak tete kan va pek hna i thazaang peknak zong kan va ngei kho hna. Liamtakmi chungkhar hna cu pehzulh in bawmhnak tete kan pek khawh hna nakhnga kan i zuam lai tiah Shwebo peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih cun Mile Atan media ah a chim. Malaysia le Rakhine ah ULA AA nih kuat an timhmi rithaisii pawl an tlaih. Malaysia ram le Rakhine ramkulh chungah Rakhine ralkap ULA AA nih kuat an timhmi rithaisii pawl cu SSPC ralkap nih an tlaih kong State Security and Peace Commission SSPC nih October ni sarih zan ah an thanh. Yangon ramṭhen Hlegu peng, Hlegu Phaungci lampi cungah Aung Khan Caw nih a khal i Thawei Phyu nih a zulhmi mawṭaw pakhat cu SSPC ralkap nih chekhlatnak an tuah i KG 1439 a ritmi rithaisii drug ice an tlaih. Cu rithaisii pawl cu ULA AA nih Yangon khuapi in Malaysia ram ah kuat an timhmi le Rakhine ramkulh ah kuat an timhmi pawl a si. Cu pinah an tlaihmi rithaisii pawl he pehtlaihnak a ngeimi minung 16 zong mawṭaw pali, tangka 195 billion man a simi rithaisii drug ice kg 3438 le rithaisii drug ketamine kg 2198 a ritmi he an tlaih chap hna. A luancia September ni 12 ah khan an tlaih hna hi a si i chekhlatnak an tuah dih hna hnu ah ULA AA nih Malaysia ram ah kuat an timhmi rithaisii pawl a si kong fehter a si tiah State Security and Peace Commission SSPC nih an thanhmi ah an langhter. Hi kong he pehtlai in ULA AA in chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha nih cun SSPC ralkap nih an thanhmi siseh, cu hlan i an rak thanhmi pawl zongah siseh ULA AA sual a kan phawsawhmi a si i a dik lomi a si tiah People Spring Media ah a chim ve. TNLA humhakmi Mahung khua ah SSPC nih bomb an thlak i Ngakchia tal in minung 10 an thi. Ṭaung ralkap TNLA nih an humhakmi Shan ramkulh chaklei Mainlung peng Mahung khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchung mi 10 an nunnak a liam kong TNLA nih an thanh. October ni 7 chun suimilam hleihnih le cheu tluk ah SSPC ralkap nih Mahung khua ah raltuknak vanlawng in pawng 250 bomb pahnih an thlak ruangah kum 2 ngakchia pakhat, kum 37 pa pakhat, kum 35 pa pakhat, kum 29 pa pakhat, kum 27 pa pakhat, kum 45 nu pakhat, kum 25 nu pakhat, kum 39 nu pakhat, kum 29 nu pakhat le kum 22 nu pakhat tiin tualchung mi 10 an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma an tuar pinah umnak inn paruk zong a rawk tiah theih si. SSPC ralkap nih zarhkhat chungah Shan ramkulh Namatu, Nansan, Tibaw le Kyaukme peng chung hna ah pehzulh in bomb an thlak ruangah tualchung mi 20 an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai. SSPC ralkap nih tualchung mi hna cungah pehzulh in ralkap phung an buar i nifatin nawn in kahdohnak an tuah tiah Ṭaung ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. Meivan in duhlonak an langhter lioah SSPC nih bomb an thlak i PDF pali tel in minung 22 an thi. Sagaing ramṭhen Monywa le Chaung-U peng ramri i a ummi Pungtaw khua ah tadincut thlapa laizan i meivan in duhlonak an langhter lioah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak hnawh hna i ngakchia hna le tualchung PDF pali tel in tualchungmi 22 leng an nunnak a liam kong Chaung-U peng thonglaknak hrampi le phungki nih October ni 8 ah an chim. October ni 6 zan suimilam 7 tluk ah khan Pungtaw khua ah tadincut thlapa laizan i meivan in duhlonak an langhter lioah Northwestern Command Headquarter in a kaimi SSPC ralkap parachute nih bomb pahnih an thlak hnawh hna i tualchungmi 22 an nunnak a liam. Nunnak liammi hna lakah ngakchia hna tualchung PDF chungtel pali le duhlonak langhter lio i an hruaitu hna minung pali zong an i tel ve tiah theih a si. A hnu bik cazin ning ah Chaung-U peng tualchungmi 11 le Monywa peng tualchungmi 11 tiin minung 22 an nunnak a liam. Cu chungah tualchung PDF ralkap pali, duhlonak langhternak i an hruaitu hna minung pali le CDM siangcachim pakhat zong an i tel ve. Cun chungkhar khat khuasa in minung pali an nunnak a liammi zong an i tel i kum 2 ngakchia nute le kum 18 tang ngakchia sianginn a kai liomi zong an i tel tiah Chaung peng thonglaknak hrampi le phungki nih cun an chim. SSPC ralkap bomthlaknak in nunnak liammi PDF ralkap pali le tualchung mi 18 tiin an dihlak fonh minung 22 cu October ni 7 ah khan an ruak an vui hna tiah theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.